Chyoi pra ban sa ai tsan nhtoi hta, ning nga anhte rau sha nawku daw jau lu ai, dai hta grau nna Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe lai lu ai majaw, grai kabu chyeju shakawn nngai law. Dai ni, anhte program hta mu lu sai hte maren, Yesu hpe ra ai ngu ai ga baw hta e Karai Kasang a mungga hpe jawm n-gun ban ga ngu, saw dat mayu hku re. Hebre hpung masha ni kaw shagun dat ai laika, daw 13 kaji 8. Yesu Hkristu gaw mani dai ni htawm prat dingsa mung maren anga nga ai. Yesu Hkristu gaw mani dai ni htawm prat dingsa mung maren anga nga ai. Tsawra ai nu wa hpung masha ni, dai ni anhte hkrum sha nga ai, hkam sha yak nga ai, i, ga baw hku tsun ga nga jang, COVID-19 coronavirus, i, anhte nang kaw mi du taw tim, anhte a dinghku masha ni yawng anhte pu ga yang sin machyi rai nga ai, military coup nga ai, i, hkyen laba, ru magam zing ai lam, ning na na anhte hkrum sha nga ai IDP ngu jang, matsan mayan, hpaji n chye ai, ndai lam ni gaw anhte a prat hpe, anhte grau nna Wunpawng ni a prat hpe ahtu ashun, jahten, numdaw numdan jaw nga ai. Ndai gaw, i, anhte hkrum sha nga ai lam ni rai nga ai. Rai timung, ndai lam ni hpe anhte tsun yang, tsun n ma ai, i, tsun na mung n htum nga ai. Dai hpawt chyawm gaw, Hkristu Yesu a lam hpe anhte jawm myit mang ga, i, Hkristu Yesu a lam hpe ngai tsun na nngai re. Ya dai ni anhte nawku daw jau nga ai, Htingnu kata na ni, ya live hku shang lawm nga ai ni, yawng hpe ga san langai san mayu ai. Anhte dai hpawt yup rawt wa ai shaloi, Hkristu ngai hte rau rai nga ai, ngu nna hkam sha lu ai marai chye nga kun? Anhte dai hpawt yup rawt wa ai shaloi, Hkristu ngai hte rau re, ngu nna hkam sha lu ai marai gade lawm ai kun? Anhte yawng re ga kun? Hkristu hte rau re ngu nna hkam sha nna rawt wa ai wa chyawm gaw, a lu nga u ga law. Anhte Hkristu hpe nnan kamsham wa ai ten, Hkristu nye a asak hkrung lam a madu re ngu nna hkam sha lu ai ten hta, anhte hpe kadai n lu shingdang ai i? Dai kabu gara ai lam hpe tsun mayu ai, shabrawng mayu ai lam ni gaw, anhte gaw myit katu nga ai re. Rai tim, aten tai, aten ladaw langai mi du mat wa ai shaloi, dai sharawng awng ai lam ni gaw yawm mat ai, man mat ai, i, myit katu ai lam ni n nga mat ai. Ya dai ni anhte America kaw nga jang, CNN, Fox News nga i, CSPN ni i, shiga ni grai law hkra nga ai, ABC News ni, Myen mung hte seng ai shiga kaw nga jang, shawoi madat di pyi, anhte gaw madat byin na re. Jahpawt shagu, shana shagu, RFA, VOA, BBC. Anhte ndai ni hpe shani shagu yu nga ai shaloi, mungkan ga gaw galai shai taw ai lam hpe shiga gaw anhte mu lu nga ai. Rai timung, anhte langai dum ra gaw, anhte kamsham ai Karai Kasang gaw, dai galai shai nga ai mungkan hta, dai galai shai nga ai mungkan hte galai shai nga ai ni? Hkan galai nga ai ni? Ga san gaw dai rai nga i. Mungkan chyawm gaw anhte shiga ni hpe yu ai shaloi galai taw nga ai teng ai i. Ya, Myen mung gaw sinda, i, ndai myit ra madun ai lam ni hpe law law galaw ai, hkrang ni shai mat wa, i, shani shagu shai taw nga i, mabyin langai hta rai di pyi naw, shanhte a hkrang shala lam ni shai taw nga ai. Dai America kaw mung shai taw nga i, gumsan magam wa hpe anhte gade mi dum yu timung, i, yawng myit ra ai hku, law malawng myit hkrum ai, gumsan gumsan makam nnan galai mat wa sai i, gumsan makam mung galai mat wa ai, mungdaw nkau hkan e governor ni galai mat wa ai, ye, convener ni galai mat wa ai, mungkan gaw galai taw nga ai. Rai timung, anhte kamsham ai Karai gaw, dai Karai mungkan ga shi hpan da mungkan galai ai hta hkan galai a ni, ngu gaw, anhte ga san san ga. N galai shai tam. Mungkan she galai mat wa ai, Karai Kasang n galai shai ai. Dai majaw, Hebre laika daw ba 13 kaji 8 hta, Hkristu Yesu gaw mani, dai ni, htawm prat dingsa mung maren anga nga ai. Dai gaw, Karai Kasang n shamu ai. Karai Kasang gaw n galai shai ai. Dai ni anhte a hkum hpe bat gaw, i anhte nawku jawng n sa shi jang yu na sai. Galoi mung yu ai, bat gaw yu ai shaloi, anhte galai shai wa ai hpe anhte mu lu ai. Mani hte pyi shai wa nga ai, maning hte mung shai wa nga ai. Dai wa sai ten na ni hte kau ngwi ngwi, tinang hkum kaw pyi shai wa ai, ndai kaw na, ndai hkan na, grau yu ai ni grau mu na re, grau shai ai hpe, anhte la ni chyawm gaw, loi mi praw shalau yu jang, shai ai loi mi sha mu ai. Anum ni gaw grau yu jang gaw, grau shai ai mu ai. Nye shagu anhte a hkumhkrang kaw nan pyi, myi man kaw nan, lata kaw nan pyi, anhte gaw shai taw nga ai, anhte mu lu ai. Dai gaw, ndai gaw hpa baw da nga yang, mungkan ga hte rau anhte gaw galai shai wa saga ai lam re. Ya, COVID-19 coronavirus a majaw, mungkan gaw galai shai ai lam kaba hku galai shai mat sai, ye. Zoom hte, ye, nawku ku ai, Zoom hte tara shang zuphpawng ni hpawng ai, Zoom hte mungkan hpe galai shai lu ai dawdan manit ni hpe jahkrat ai. Dai wa sai ten hta n nga. Ahkyak ai zuphpawng ni yawng masha hkrum na hpawng ai rai nga, dai ni Zoom hte UN Security Council ram ahkyak ai pyi naw gaw, Zoom hte rai mat wa ai. Rai gaw, dai ni Myen mung kaw mung hpyen laba i nambat mali lang ngu na zing ai, ginwa shaloi gaw, ya galai shai taw nga ai. Dai hpe anhte mu lu nga sai. Dai ni Generation Z nga tsun ai i, asak kaji ai ni a woi awn ai myit ra madun lamang ni gaw laklai ai i, mungkan kaw na pyi naw myit shang sha mau ai madang de du hkra, i, myit ra madun e bung timung, shai taw nga ai i, ndai ni gaw, dai ni mungkan ga galai shai nga lam rai nga ai. Dai ni anhte Wunpawng myu sha ni mung IDP a majaw, Wunpawng mung masa, Hpung a woi awn masa ni galai shai ai. KIA, KIO a majaw, Wunpawng mungdan a mungsang mung masa ni shai mat wa ai. Anhte a nga sa lailen ni shai wa ai. Yu li hku a majaw, lungseng maw, ja maw, hpun maw ni a majaw, anhte Wunpawng ni a nga pra madang ni shai wa saga ai. Dai ni a majaw mung, dai ni anhte ndai Indiana ABC ngu ai gaw, dai shai ai lam langai a sakse langai rai nga ai. Anhte law malawng nngai ai tsawra de rai nga. Rai timung, ndai gaw dai ni kring majing rai nna, nawku hpawng de na Hkristu a lanang hpe hkap ai ngu ai ndai ni gaw, Karai Kasang a mahkyen kata hta anhte galai shai lam ni rai nga ai. Dai hku galai shai shaloi, tsawra ai nu wa ni anhte pu ba ai. Shi gaw galai shai ngu shaloi, shabrang kaw na, i, dinghku num tai na nga jang, pu ba ai rai nga i, mahkawn kaw na dinghku num i, shabrang kaw na dinghku la tai na, i, galai shai ai. Magam bungli n galaw shi ai kaw na i, jawng ngut nna magam bungli galaw shang sai nga ai hte, galai shai ai rai nga. Dai gaw mung pu ba ai lam ni, galai shai ai lam shagu kaw pu ba ai lam ni law law nga ai, i. Dinghku de kaw na mung kanu ngu tai wa ai hte i, dau na kasha langai a kanu kaw na kalahkawng, masum a kanu ngu na, shai mat wa shagu kaw, anhte gaw pu ba ai lam ni gaw ginrun taw nga ai hpe, anhte mu lu ai. Dai ni anhte shani shagu, grai wa n shai ai magam bungli ni a majaw ma, anhte pu ba nga ga ai, jadu sha ai, jasan jaseng ai, i, hkamja lam hkan ai, ndai ni a, grai wa n shai timung, shani shagu de a matu mung anhte pu ba nga ga ai, i. Dai ni asak kaba sai ni mung, n lawt nga i, kashu ni hpe bai woi na ba nga. Dai ni tengman ai lam hpe tsun shakut na matu mung, bu ba hkam ra i, salu salat hpaw ra i, anhte yawng ba nga ga ai. Nta kaw hkring ai ten i, bungli n galaw na nta kaw hkring ai ten, spring break, anhte jawng ma ni ngang spring break nga i, ngut jang summer break nga, break kaw mung i, galaw na kaw aga nga i, nta kaw kanu kawa ni mung maren sha re masawp na i, galoi mung anhte kaw nga taw nga, lama ma kaw anhte gaw galaw na ba nga ga ai. Dai ni anhte mask kap ai majaw, nsa sa ba ai i. Ngai pyi kalang lang, library kaw sa dung ai, mask kap da na she, hpa majaw gaw sin ma i, ngu yang, hpang e she, chye ai i, mask hpe raw na nga yang, baw n sin ai hka i, grai na hkra shaning, 2700, shara mi kaw sha nga na, mask kap na nga jang, baw sin wa ai hte rai nga. Ating bungli ni galaw yang chyawm gaw nau n sin ai i, shamu taw re, dung yang grai dan dawng ai hpe i. Tsun yu gaw, mask kap na mung anhte gaw nsa sa ba nga ga ai. Kaman hta gaw ba i. Dai ni, coronavirus ngu ai ndai a majaw, mungkan masha yawng bungli ni grau law mat ai. Nsa sa ni grau ba mat ai. Ndai lam ni mahkra gaw, galai shai taw lam ni re. Rai timung, Hkristu Yesu gaw n galai shai nga ai. Dai ni anhte ndai hpe myit dum ra nga ai. Dai ni anhte kamsham ai ni, Hkristan rai sai nga ai ni, restaurant kaw manang ni hte meeting nga, appointment nga ai majaw, shopping mall i laban shani she rau ai majaw, i bungli nga ai majaw, anhte nawku daw jau ai hta n lu shang lawm nga ga, lang lang i, n lu shang lawm ai. Rai timung, Hkristu Yesu a tsawra myit gaw, anhte shi hpe nawku daw jau ai aten lu jaw timung, n lu jaw timung, nye hta anhte shakawn ai mahkawn hte maren, Hkristu a tsawra myit gaw, galoi mung agrin nga ai, htani htana agrin nga ai. Dai ni anhte lam amyu myu a majaw, akyu hpyi na, Chyum laika hti na, Karai Kasang hte aten la na n mai byin ai. Rai timung, Karai Kasang gaw anhte hpe maren sha tsawra nga ai. Ndai gaw anhte kadai mung nyet kau n lu nga ai, tsawra ai nu wa ni. Dai ni mungkan ntsa hta hpa mi byin tim, hpa ni galai shai mat tim, n galai shai ai lam gaw, chyeju sha rai nga ai. Hkristu re ai lam, Karai Kasang re ai lam gaw, moi, ya, htawm prat dingsa, n shai ai. Dai ni anhte a kanawn mazum lam ni shai mat wa ai. Matsan ai shaloi amyu mi, lu su wa jang amyu mi, ahkaw ahkang lu ai shaloi amyu mi, ahkaw ahkang n lu ai shaloi amyu mi, masha gaw dai sha re. Rai timung, anhte lu la ai ahkaw ahkang hta hkan nna, anhte a kanawn mazum ni shai ga ai. Madu jan madu wa kaw pyi naw gaw, shai ai ten ni law law nga ai. Kadai mung, daw jau hkam mayu hkrai rai nga, chyi mi yawm jang, ga shaka lamat htu da di pyi naw, n-gup hte n tsun ai sha re, myit kaw na i, kanawn mazum lam hta hkra ai. Dai ni anhte a bungli ni shai ai, galai shai mat wa ai, anhte a nga shara ni shai ai i, mungdan langai kaw na langai, mungdaw langai kaw na langai, nta langai kaw na langai, anhte sawt hkawm ai, grau nga pyaw ai, salili ai udat shara de anhte hkawm ai. Anhte a hkum shan nan pyi shani shagu galai shai nga ai. Anhte adum sha re, mani hkam kaja ai, dai ni hkum ai n zeng ai, mani zeng nga ai, dai ni ai n zeng ai i, dai ni ai n zeng ai, hpawt ni zeng bai nga ai, dai hku galai taw nga ai. Dai ni anhte mungkan hta anhte hkrum kadup ra ai lam ni gaw law law re ai. Anhte a matu challenge i, anhte lai di ra ai lam ni, anhte hpe lit jaw ai lam ni law law rai nga ai. Dai ni anhte lai di ra ai lam ni law la nga ai ten hta, anhte n tang di lu ai lam ni, n lai di lu ai lam ni law law re hpe, kadai nyet n lu ai. Ye. Anhte dang na re ngu shadu na shakut yu ai, timung n lu na shalai gaw, anhte law law re anhte prat hta. Mani mung re, dai ni mung nga na re, dahpawt nang galaw mayu mahkra hpe nang n lu galaw ai. Nang gaw ya dung taw nga ai, du hkra bai myit yu yang, anhte n lu galaw lam ni, n lu lai di lu lam ni, law law nga ai hpe kadai n lu nyet ai. Dai majaw, dai gaw hpa baw ta nga yang, anhte hpe karum la na masha ra, anhte mahkra n dang di lu ai. Anhte byin mayu mahkra hpe n lu shabyin ai. Dai majaw, anhte hpe karum la na masha ra ai ngu hpe, anhte asan sha mu lu nga ai. Hkristu gaw, Karai Kasang gaw, Chyoi pra ai Wenyi gaw, anhte hpe galoi mung n kau da ai. Kangka sadi dung ai wa re hpe, anhte yawng chye saga ai. Hpa majaw, mungkan ga gaw galai shai nga ai. Mungkan masha ni mung galai shai nga ai. Nang kam ai du, nang kam ai democracy ngu ai policy, ndai democracy, communist nga ai masa ni mung, aten langai du ai shaloi n mai kam nga ai. Rai gaw, mungkan ga kaw grin ai hpang n nga ai hpe, anhte labau ni hpe hti yu yang, mu lu nga ai. Rai gaw, mungkan ga gaw n mai kam ai hte maren, sadi dung kangka ai masha mung taw ai i. Dai ni anhte mungga hpe hkaw tsun nga ai, magam gun ni nan pyi kangka lu ai aten ni yawm ai i. Kangka shakut ai hte re, n kangka lu ai. Ndai wa san sha re. Dai majaw, ya na zawn, Covid ana zinli, i, hpyen laba ka-up ai mabyin, kadai hpe kam ai na ta? I, ya, vaccine, vaccine nga i, ating nkau mi n htu ai da, ngai hte bungli rau galaw jawng kaw na masha kaba ni, n htu ai da, ndai n mai kam ai nga i. Nye kasha sara wun tsun ai hkum htu nga tsun ai nga. Ating ngai kaning yang gaw shanhte hpe n san sai i, ating shanhte n htu ai da, dai hpung mi rai n htu ai hpung mi. Ndai gaw, shanhte n kam ai i, hpa baw nga kun nga tsun ai i. Dai ni, n grin ai mungkan hta, i, ya Myen mung kaw mung, R2P law, nga i, federal nga amyu myu i, myit mada lam ni law law rai nga. Rai timung, shabyin na gaw, anhte kamsham ai Karai wa a lata hta re hpe, anhte mu lu nga ai. Dai majaw, grin ai wa hpe anhte grau kamsham na ra saga ai law, tsawra nu wa ni e, dai ni mungkan gaw grau shamu taw nga ai. Ya, n shamu ai sha, grin nga ai wa hpe grau kam na, anhte ra saga ai. Mung masa hku na yu timung, hkam ja lam masa hku yu timung, sut masa lam masa hku yu timung, dai ni anhte grin ai wa hpe grau kam na ra sai ngu ai hpe anhte mu lu ai. Galoi mung n galai shai ai, kangka sadi dung ai hpan garai hpe, anhte hpe galoi mung dinggrin tsawra nga ai Hkristu hpe anhte kamsham manoi manat na ra sai ngu ai gaw, ya galai shai nga ai mungkan mabyin ni hpe yu nna, grau mu lu nga ai. Dai ni anhte shani shagu asak hkrung lu ai, jahpawt shagu yup ai kaw na bai dum hprang wa lu ai, machyi makaw hkrum ai kaw na mai tsai wa lu ai, yak hkap ai lam law law kaw na lai di wa lu ai, Hkristu a majaw rai nga ai. Hkrung nga ai Karai Kasang a majaw anhte hkrung nga ga ai re. Dai ni anhte tsin-yam kata hta Hkristu hpe chyeju dum nga ga. Hkawng wudang sara wa tsun ai, si ai garaw a shani hta ngai hkawm sa wa timung, nang ngai hte rau rai nga ai majaw, ngai aru ara hpe n hkrit nngai. Yehowa anhte hte rau re ai majaw, Hkristu anhte hte rau re ai majaw, aru ara hpe anhte n hkrit ra ga ai re. Dai majaw, mahkawn hta, kanhpa ging htum garai, htak chye myit shi kaw n nga ai da, tut nawng dinggrin ai tsawra myit madu, moi prat, ya prat, htawm prat, tut grin na re da. Aten shagu shi a chyeju ningnan anhte mu lu ga ai. Mara raw ai chyeju anhte hpe jaw nga ai. Ngwipyaw ai simsa lam de anhte hpe woi wa ai, anhte hpe galoi mung n-gun shada ya Madu re, nga na i? Shakawn mahkawn hta anhte galoi mung shakawn nga ga ai, kanhpa ging htum garai nga ma i? Anhte Hkristu hte rau yup rawt jang, anhte Hkristu hte rau lusha sha jang, anhte Hkristu hte rau kanawn mazum nga jang, Anhte Hkristu hte rau manang wa hpe karum shingtau jang, anhte Hkristu hte rau amu bungli galaw jang, Hkristu hte rau hkawm sa ai, hpaji sharin ai, ja gahpraw tam ai, amyu mungdan hpe tsawra ai, buga hpung hpe tsawra daw jau ai, ndai lam ni gaw grai ahkyak nga sai law. Hkristu hte rau n rai jang, i, zedana gaw wedana byin wa shi. Nang gaw, jinghku ga gaw seng mareng nga na sa tsun dat ai. Rai timung, dai wa, manang wa na matu prat tup matsi nna, dai wa dai shaloi ngai hpe, i, nem ai gaw, ngai hpe kabye ai nga i, nem ai ten hta kabye ai, nya ai shaloi manat ai nga i, shanhte tsun na re, Hkristu hte rau n tsun jang. Kaga hkum tsun yaw, madu wa tsun ai hpe pyi madu jan ni grai matsing da lu, madu jan tsun ai hpe ni, madu wa grai matsing da lu, kaga ni hpe hkum tsun sa. I, Hkristu hte rau n rai jang, matsing ai lu, nang moi nga i. Dai majaw, dai ni anhte gaw mahkra hta Hkristu hte rau rai ra. Dai n rai jang, mahtang gaw anhte mahtang galai shai taw nga gaw, dai shaloi gaw, dai shaloi na feeling hte nang tsun dat ai le, nang malap kau sai. Rai tim, hkam sha wa gaw shi a matsing rai nga. Nang mahtang galai taw nga, ya gaw nang kaga masha rai sai le, myit su wa tai sai, i, chye na wa tai sai. Rai tim, mi nang tsun da gaw n mai shaw kau sai gaw. Ndai majaw, Hkristu hte rau tsun jang, Hkristu gaw n galai shai wa re majaw gaw, mi tsun ai mung, ya tsun ai mung, hpang e tsun ai mung, maren sha re, manu maren sha re. Dai gaw laklai ai lam re. Dai ni, kamhpa ging ai wa hpe kamsham ai wa gaw, kamhpa ging ai wa tai nga re, ndai grai ahkyak ai. Kamhpa ging ai wa hpe kamsham ai wa, kamhpa ging ai wa hpe nawku ai wa gaw, kamhpa ging ai wa tai na re. Trustful person byin na matu gaw, trust in God rai nga. Anhte masha gaw galai mat wa, mi tsun sai hte, mi ngai mungga shawng daw da tsun ai, mungkan a galai shai lam ni hpe anhte gawn saga ai. Shinggyim masha a galai shai lam ni gawn saga ai. Dai majaw, ngai ma ya ngai n tsun ai ngu n mai tsun taw nga ai, record nga ai. Anhte a bawnu gaw record nga ai. Ga shaka dingsa hta, ga shaka ningnan hta, ndai lam ni hpe sakse law law anhte mu saga ai. Yaw, sut su ai lam, simsa ai lam, ngwipyaw ai lam gaw Karai Kasang kaw na sha re ngu hpe anhte Chyum Laika hti yang asan sha mu. Rai timung, nang kaga psychology ni, kaga anthropology ni hti yang jaw nang naw mai tam ai. Rai timung, Chyum Laika hti yang dai lam asan sha mu. Dai ni myit ru hpa law la ai lapran, myit tsang hpa sawng ai ndai lapran hta Hkristu hpe anhte ra ga ai. Hkristu hpe ra ai anhte. Shi hte rau rai yang chyu sha, lam shagu hpe anhte tsang kau lu na re, hkam jan lu na re, lai di lu na re. Dai majaw, lam masum hte ginchyum dat mayu ai. Nambat langai, Karai mungga hpe kamsham nga ga. Karai mungga hpe kamsham nga ga. Ga hkum ga si shagu hpe kamsham ga. Nang ra ai hpe sha malawk la na hkum kam. Ga hkum ga si shagu hpe kamsham ga. Ningpawt ninghpang langai wa na kam jang, saw shingran laika htum hkra hpe kam ga. Daw chyen ni hte sha kamsham ai ni n rai ga i. Dai mungga hpe tsep kawp kamsham ga, Karai Kasang galoi n galai shai ai wa re hpe, ndai mungga hta anhte mu lu na re. Shi a mungga mung galoi n galai shai ai, mungkan a prat ni, Roma prat, i, English prat, ndai Holy Roman Empire ngu ai German ni a empire prat, ngu jang, i, Spain ni a prat, American prat, Russia prat, i, prat ni gade galai mat ting, ndai mungga gaw nan nan sha re, galai ka na n nga. Dai majaw, Shakawn Kungdawn 119, daw ji 89 hta, Yehowa e, htani htana e na a mungga gaw sumsing lamu hta e agrin nga ai da. Shakawn Kungdawn sara wa, sumsing lamu hta e agrin nga ai. Esaia 40 kaji 8 hta, tsingdu gaw hkraw mat nna nampan ni mat nga ai. Anhte a Karai Kasang a mungga chyawm gaw htani htana grin nga na ra ai. Petru laika daw ba 1 daw kaji 25 hta mung naw tsun ai. Dai Madu a matsun chyawm gaw prat ni hte prat ni anga nga ai. Dai gaw nanhte hpe hkaw tsun dan ai kabu gara ai matsun rai nga ai. Ndai mungga gaw htani htana grin nga ai lam hpe, ndai gaw mu lu nga ai. Nambat lahkawng, Karai Kasang a htani htana grin nga ai lam hpe kamsham ga. Shi n shamu ai. Anhte hte shamu ai yaw, Karai Kasang n shamu ai, ndai hpe kamsham ga. Dai ni anhte Karai Kasang hpe kamsham ai lam, shi hpe chye na ai lam ni, shai na re. I, nang yak ai ten hta, wa e, wa e nga lu su jang bai malap gaw, i, lai di jang bai malap gaw, anhte gaw shai taw ai, timung shi gaw n shai ai. Shi gaw n galai shai ai. Shi a mungga galoi n galai shai nga, kamsham nga ga. Shingran laika daw ba 22 kaji 13 hta, Alhpa hte Omega re da, ningshawng wa hte jahtum wa re da, Shakawn Kungdawn 102 kaji 25 hte 27 hta, nang gaw moi moi e ginding aga hpe gaw da nna, sumsing lamu na a lata amu rai nga ai, dai ni hten wa ma timung, nang agrin nga ndai, yawng gaw hpun nba zawn dingsa mat ma ai. Hpun nba ni galai kau nna, dai ni galai mat ma ai, nang chyawm gaw dinggrin anga nga nna, na a shaning ni htum ngu ai n nga ai, na a ali ama ni a kashu kasha ni anga nga na ma ai rai nna, shanhte a matu mara ni na a man e agrin nga na mara ai. Tsun mi gaw, grin ai wa hpe kam jang nang grin na re, dai sha re, n grin ai wa hpe kam jang nang gaw, ya moi, buchuk htingnyun hte, ndai wa gaw galoi n hkrat sai ngu na kam nna hkan ai ni grai nga ai le. Manang wa kadawng jang yawng hkan kadawng ai n mu i, mungkan ga dai hku sha re. Shakawn Kungdawn 90, daw kaji 2 hta, bum ni hpe garai n shangai nna, mungkan ga de dinghta aga hpe garai n shaprat yang, nang gaw chyi nma pyi npra kaw na garai wa rai nga ndai. Shakawn Kungdawn sara wa gaw, bum ni pyi n nga shi yang i, mungkan ga dinghta ga garai n shaprat yang, chyi nma pyi npra kaw na garai wa rai nga ndai. Yawhan daw kaba 1 kaji 1 hta, anhte galoi mung hpyi, shawng ningbaw de mungga nga, dai mungga nan Karai Kasang rai nga ai. Yesu tsun ai, ngai gaw lam re, tengman ai hte asak mung ngai re, ndai galoi n shai ai. Nang hpa n chye shi shaloi mung, I am the way, the truth, the life re. Ya nang chye ai loi mung, I am the way, I am the way, the truth, the life re. Ya nang hpang e hten mat wa ai shaloi, lam dam wa ai shaloi mung, I am the way, the truth, the life sha re. Galoi mung, anhte hte galai shai mat wa ai, shi a lam ni gaw n galai shai nga ai. Mani dai ni, hpawt ni maren sha re da. Dai ni anhte nni nkri hkrum ai, i. Anhte English hku nga jang, we are in trouble rai nga, i, Covid a majaw, mung masa a majaw. Dai majaw, Yawhan laika daw ba 16 kaji 33 hta, nanhte ngai hta ngwipyaw ai lu la myit ga, ngu nna ndai ga ngai nanhte hpe tsun ni ai. Nanhte gaw mungkan ga e nni nkri hkrum sha myit dai, rai timung, dakrin dakan rai nga mu, ngai gaw mungkan ga hpe dang kau ni ai, ngu mu ai. Dai ni anhte kamsham ai Hkristu, ya shi hpe myit dum ai, i, Madu a lusha poi anhte shang sha na re. Anhte kamsham ai Madu Hkristu gaw mungkan ga hpe dang kau wa re. Dai majaw mungkan ga hpe dang kau wa hte rau anhte hkawm jang, anhte mungkan ga hpe dang kau na re. Asan sha re. Mungkan ga hpe n dang ai wa gaw, anhte hkan taw hpa n rai nga, shi tsun ai i? Nni nkri hkrum sha na myit dai da, anhte hkrum na lam hpe Hkristu tsun da chyalu re. Ngai hpe kam ai ni nni nkri n hkrum na nga n tsun ai. Nni nkri hkrum na re da, rai timung, dakrin dakan i, try hard, dakrin dakan rai nga mu, shakut ra ai, ngu hpe tsun nga. Ngai gaw mungkan ga hpe dang kau ni ai da. Dai ni anhte kamsham ai Hkristu, anhte hpe lam woi ai Hkristu gaw mungkan ga hpe dang kau wa re. Dai majaw, shi hpe anhte ra ai. Shi hte rai jang, anhte mungkan ga hpe dang kau na re. Jahtum, masum hta gaw, Madu Yesu anhte hte rau re hpe kamsham ga. Galoi mung rau re law, tsawra ai nu wa ni, si ai hkaraw hte anhte hkawm taw nga ai, si ai hkaraw hkawm taw nga ai. Dai ni anhte a shakut ai lam ni, anhte galaw lu ai lam ni gaw, mani lu galaw, dai ni n lu galaw, hpawt ni bai lu galaw, galai shai taw nga ai. Shi chyawm gaw n galai shai ai. Abraham, Isak, Yaku ni a Karai, anhte a kamsham ai kaji kawa ni a Karai, dai ni anhte a Karai rai nga ai, anhte a kashu kasha ni a Karai mung shi rai nga ai. Wora de htawt kap, nang de htawt kap re ai ni anhte rai nga ga ai. Rai timung, Yehowa chyawm gaw dinggrin tsawra ai wa rai nga ai. Anhte n dum timung, shi anhte hpe dum ai. Anhte malap tim, shi anhte hpe n malap ai. Anhte shamu mat, htawt mat ai ni rai ga tim, shi gaw htak chye ai wa n re ai. galai shai mat chye ai wa n re hpe, anhte kamsham ga. Dai ni gaw, NLD ni lung wa ai shaloi, ပြောင်းလဲချိန်တန်ပြီ i, time for change nga i, tsun ai. Kaja lam rai nga i, galai shai ai ngu gaw, good things, kaja lam rai nga. Rai timung, God never change. Dai gaw great things, good hta gaw kaja yaw. Galai shai, matsan ai wa na lu su wa good things re. Hpaji n chye wa na chye wa good things re. Nawku jawng n sa wa na sa wa good things re. Masha hpe n chye kanawn mazum wa na chye kanawn mazum wa good things re. Rai timung, Karai Kasang gaw, God never change. Karai Kasang n galai shai, dai gaw great things re. Grau kaja lam, good hta gaw hkrak ai, great re ai. Dai majaw Karai Kasang n galai shai ai majaw, dai ni anhte chyeju shakawn nga ga. Shi gaw n shamu ai wa re ai majaw, anhte shamu ai ni shi kaw sa ga. Shi n shamu ai. Dai majaw, anhte shamu ai ni shi kaw sa ga. Ndai gaw grai ahkyak ai lam re. Dai ni, shi a chyeju ni hpe shakawn ga, shi anhte hpe tsawra nga ai, anhte shi hpe shut ai lam ni hpe rin la ga, shi hpe nawku ga, Karai Kasang a myit ra lam hpe jawm hkan ga. Yesu Hkristu gaw mani dai ni htawm prat dingsa maren sha arai nga ai. Dai majaw, Karai Kasang a ra sharawng ai lam hpe hkan tam ai ni gaw, kamsham ai ni re da. Karai Kasang a kamsham ai hpe hkan tam ai ni gaw, kamsham ai ni re. Dai majaw Yesu Hkristu gaw Marku laika hta tsun ai le, dai nye nu ni, nye wa ni ngai n chye ai da, ya nang ngai hte rau nga ai, shi nta kaw nga ai ndai, Kaperna-um mare makau kaw nga ai ndai, nta kaw dung taw nga ai ndai, Karai Kasang a myit ra hkan ai ni, nye nta masha re, nye nu ni re nga, tsun ai mu i, shi nu ni hpe, dai ni hpe ngai n chye nga tsun ai. Dai gaw, Karai masa hku tsun ai rai nga. Karai Kasang a myit ra hkan ai ni masang shi nta masha majing re. Shi hte sai daw ai Mari ni, shi kanau ni hpe shi gaw n chye nga nga. Dai gaw, gaja wa n chye n re. Karai Kasang a myit ra ai gaw madung re ai hpe, Madu Yesu Hkristu tsun ai lam rai nga ai. Dai ni, COVID-19 coronavirus n byin shi yang mung, Karai Kasang anhte hte rau re ai. COVID-19 chyam bra nga ten hta mung anhte hte rau re. Ya COVID san ai shaloi mung anhte hte rau re na re. Mung pyaw ai ten hta Karai Kasang anhte hte rau re. Mung n pyaw ai ten hta mung rau re. Ya mung bai pyaw ai ten hta mung rau re na re. Dai majaw, n galai shai ai Karai Kasang, n galai shai ai maren sha rai nga ai Hkristu hpe anhte ra ga ai. Anhte shamu shamawt ai ni, galai shai ai ni rai ga ai. Dai gaw Karai Kasang a myit ra lam hpe hkan ai ni she rai na matu, dai ni anhte hpe n-gun shaja ya na re. Dai ni anhte n-gun yawm ai, hpawn ni n-gun bai ja na re i. Ya ndai ten hta anhte myit dik myit pyaw na, loi hkring myit ru myit tsang chye ai ni anhte re. Ya sha chyoi pra nna i Karai Kasang a mungga hte hkawm nna, loi hkring rai jang n hkru ai wa tai nna, yubak hpe galaw ai wa anhte byin chye ai, anhte gaw shai taw nga. Ya sha masha kaja loi hkring masha n kaja sai. Hkristu chyawm gaw htani htana n galai shai ai wa, tutnawng maren sha re ai wa, i, Dawi hkawhkam hte rau re ai wa. Dawi hkawhkam a prat yu up and down rai nga, shi a prat ni jaw dat shut dat, jaw dat shut dat. Rai timung, shi hte rau galoi mung rai taw nga. Dai zawn jang, anhte hte mung rau re, anhte Karai Kasang a myit ra hkan dat, n hkan dat, hkan dat, n hkan dat, anhte hte rau re. Anhte hpe mara dat ya. Dawi hkawhkam grai lang shut ai, rai timung, shi galoi, Karai Kasang galoi n shut ai. Dai ni, shara shagu kaw Karai Kasang nga ai. Anhte a lam shagu hpe shi chye ai. Dai ni anhte shinggyim masha gaw sutgan kaw mahta ai, mung masa kaw mahta ai, mungkan ga na hpaji hta mahta ai ni rai jang, anhte n grin lu na re, n ngang na re. Rai timung, galoi mung maren sha re ai Hkristu hpe lu ai wa chyawm gaw, pyaw ai ten, yak ai ten i, up and down, lam shagu hta anhte gaw grin nga lu na re. Yesu Hkristu hpe anhte ra ai. Karai Kasang gaw anhte a kamhpa ging htum ai wa re, shi a mungga galoi n galai shai ai, shi gaw n shamu ai wa re. Madu Yesu Hkristu gaw mani, dai ni, htawm prat dingsa maren sha nga nga ai. Anhte gaw shamu ai ni re ai dai majaw, shi kaw shamu nna, shi a sharawng awng ai lam hta anhte hkawm sa ga. Karai Kasang hpe anhte ra ai, Madu Yesu Hkristu hpe anhte ra ga ai, ngu hpe yin la let, Hkristu hte rau Karai Kasang a myit ra lam hta hkawm hkawm sa wa ga, chyeju kaba sai law.